Zonê ma dimilkî de kay wayîs domî de ra ma bi xêr sima rê. Ewro ez sima rê onca jû sanika bîne ê kalikê xo Mursayê Silêman qesey kon. Namê sanike Meymano Dizd. Uza ra ravêr, sima yê ke wazenê na zonê ma vînd nîbo, na zonê ma her uza de bêro qesey kerdene, ci rê wayîr vejîme, poşt biderê, na sanikonê ma, na kilamonê ma hata peynîye goş dime, ala çoko çi vao, çik anê ra zon. Uza ra tepîya pelga xo de mavênê juvîn de vila keme ke na zonê ma vînd nîbo, na zonê ma bêro qesey kerdene. Tenê kirmancîyîye bikeme. Nika ra Xizir rajî bo sima ra. Nika rozê na meymano dizd sono cayê çê naskerdoxê xo, sono meymanîye. Waxtê vêsanîye de wayîrê çêyî vano ke ax vano, no xora amo îta meymanîye sa, wazeno ke pesoyê çêyê ma bitiro bero. Cinawiro vano ke vano, bîya tenê germ sernî, meymanê ma raye ra amo vêsan o. A sona ana tenê germ nana ser, o çi sono tenê nîya qalib û sabunê kewî ano, rindek nîya rêç keno, keno hurdî zê wela adir, keno zerre a germ rindek fîno hurî girîneno, vano belka pîzê kuno ra vina meyman, pesoyê besenêkeno çêyê ma bitiro. Rindek germ pozenê anê meyman ver de nano ro, meyman bîyo vêsan, repî nano zê a germa xo qedneno. Bado waxtê rakutene yena, xora jû bonê nayînû beno. Anê cayê meymanî o jû kose bîn de fînê ra, cayê o jî beno o jû kose bîn de fînê ra, xo rê sonê kunê ra. Pesewe herî herî pîzê kuno ra bî meyman, to rê se vajî, vezeno ra. Yeno ke se kero, wazeno ke soro tever, zulumotî ya, ting û tarî yo, besenêkeno raye bero. Yeno ke biverdo xo, nîyadano ke salvarê mormekî haê uza wuştî ra dardî kerdê. Sono î salvaru nano ro cêno ano rindek tey keno, poncî keno pir, beno uza ra dardî keno. Pîzê tey nêvindeno, vano ax nafa se kerî. Nîyadano ke cizmê mormekî haê uza, sono î cizma ano nafa jî yîno de keno rindek keno pir beno uza nano ro. Pîzê tey nêvindeno. Vano nafa se kerî se nêkerî. Nîyadano ke fotera mormekî hawa uza dîwar ra dardî kerda, sono aye nano ro, cêno ano rindek tey keno. Aye ci keno pir beno uza xonça ser nano ro. Uza ra tepîya vano ax vano ez nafa se kerî se nêkerî. Nîyadano ke îbrîç hawa uza xonça ser o, sono î îbrîçî cêno ano. Nîseno ro yî de ci keno, keno pir beno uza nano ro. Uza ra tepîya ra o saz keno. Nafa ci sono lewê cina mormekî de. Cila cinîke de nafa ci uza kuno ra peskarê cinîke beno, xevera cinîke çin a. Uza ra tepîya vezeno ra vano ax vano mi se kerd vano na çikî bîya mi ser de. Hêna ke herî nîyo vano ez ta roy vê sêrî, nika ke mormek vest ra mi îta kiseno. Nîyadano zerrê çêyî de çik esto çik çin o, butun top keno beno barê qatirî keno a pesewe vejîno cêno sono çê. Sono reseno çê, çê de vano ke hal mesela nîya vano. Ez şîyo çê mi naskerdoxê ma meymanîye, na na ame mi ser de. O nika ke vest ra kuno ra mi dima yeno mi îta kiseno. Ê vano bêrê şîme ma na dot tenê mezelê bikinîme. Mi berê binê mezelê kerê tenê çuçê mi dest derê. Mezelê serê tenê nîya lone biverderê vano. Ala o ke ama mezela mi ser se keno. Î vanê beno. Beno sodir cina mormekî vezena ra, nîyadana ke nê meyman esto, nê zerrê çêyî de çî mî mendo, butun tirdo gureto berdo. Kuna ra mormekî vana mormek urze urze, mormek tîrê ser o beno urzeno ra vano çiko se bîyo cinîk. A vana ke meymanê to çin o, çîyê ma ci çin o, butun tirdo berdo. Vezeno ra vano ax ax. Uza ra tepîya cinîke vana ke nê mormek vana sonde wo çik bî vana, to çik werd bî ke to menê mi sikiti, lewê na meyman de ayib nêbî? Seke nîya vana mormek sas beno maneno. Nê vano cinîk vano, nê vano çîyê nîn çin o, ez to qars to nêbîyo. Uza de vano ax ax vano. Nê sero ci peskarê cina mi bîyo. Vano ke erê vano salvaranê mi rê bîya vano ez ê dima serî ez ê bikişî. Sona salvaranê mormekî cêna ana ke salvaranê o pira zero. Nîyadano ke poncî kerdê pirê pîzê, ortê pîzê de maneno. Vano ax ax erê vano rê vano cizmanê mi rê bîya vano ez ê dima serî ez ê bikişî. Sona cizmanê mormekî ana ke cizmanê o pira zero seke ningano keno zî nîyadano ke piro pîzê û ortê pîzê de maneno. Vano ax ax vano na çikê bîya ame ma ser de. Vano erê rê fotera mi rê bîya ez o ser nî vano ez ê dima serî ez ê bikişî. Sona fotera mormekî ana seke cor nano o ser, a rîyê butun cor de verdina ser. Vano ax ax erê vano rê tena awa mi rê bîya ez dest rîyê o bişî, ez ê dima serî yê bikişî. Sona îbrîç awa ana ke awa destanê nêkero. Nîyadana ke o ci piro rîya, vano ax ax vano na çikê bîya ma ser de. O hala kuna bi raye. Meymano dizd dima sono, sono çê meymanê dizd. Zirçeno vajino ero vano tever, vano ez namê tu ta bikişî. Uza ênê tever, vano çuki se bî, o çi vano hal mesele nîya. Vano rê venda ci de bêro tever ez ey ta bikişî. Yê çi vanê ki o sega ma ta rest sî, merd şi rest heqîya xo, ma şi berd dard o mezela o, o dot. No vejîno sono mezela nî ser, ser o zowtu dano. Ero vano çike bî sa vano mi xo dest ra kerd vano na sabun ma ard ke zerre a germ vano. Robate a germ ra, robate a sabun ra na herguçe ama mi ser de. Nika vano to ama çê mi, ser o ci to handê. Çî mî mi butun tirt guret ard, uza ra tepîya to qav qazaxanê mi de, kincanê mi de pîze xo kerd. Hala na towa nêbena vano tu ser o ci peskarê cîna mi bîya. Na zaf şî zorê mi. Cok ra ez amo îta ke to bikişî. Nika to nawa merda, ez to ra xelîşo, ê çi nawa amo rîya o verdon bi na mezela to. Êno a lone ser o ke rîya o bikiro, no cêr o çi kuno ra bi doçisê nî, no cêr beno sono gino a cêr derî ro, tey mireno. Nî anê mezelê da nîya, nî mezelê ra vezenê. No mormec ra xelîşino sono reseno miradê o. Wayîrê çêyo ke bêguna wo, qe towa nêkerdo, robate kerdena nî ra, a dizdina nî ra, mireno sono. Na sanike nîya îta de qeydina, hata rêna bimanê weşîye de, xatir bi sima.